Үтүө күнүнэн бүгүн Тамара Ивановна юбилейа буоларын мин билэр истэрэтим буолан баран редакцияттан баһаҥа ордон уонна биирэттэн көҥүллэтэн кэлэн этиэхпин баҕарабын. Тамара Ивановна кырдьык биһиги институкка кэлиэҕиттэн туох түбүктээх айымньылаахтык уонна бэриниилээхтик бу чахчы стилистика боппуруоһугар, тылбаас боппуруоһугар кини өйүн-санаатын биэрэн туран үлэлээбитин мин туоһулаан этиэхпин баҕарабын. Ол биир холобурунан буоллаҕына, биһиги биир үөрэнээччибитин бэркэ диэн былдьаһан турабыт. Мин буоллаҕына кинини фольклорист гыныахпын баҕарабын. Ол гынан баран кини Тамара Ивановна кафедратыгар үлэлиир. Ону буоллаҕына киирэн эттэ. Дьэ оччоҕуна эн халыйар буоллаххына кинини бэйэҥ кафедраҕар ыл, мин киниттэн аккаастанабын уонна хандьытаах гыммаппын диэн. Онон буоллаҕына мин толкуйдаатым. Өскөтүн кинини ылан хандьытаах гыннахпына биһиэхэ уопсай чааспыт аҕыйах, Онон кини миэхэ үлэлиир кыаҕым суох. Онон чэ, ол тылбаас кабинетыгар сырыттын диэн киниэхэ мин туран биэрбитим. Уонна кырдьык ол кини бэрт түргэнник наука кандидата ровно бу идэннэн буолбута уонна билигин сүрдээх үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлиир сылдьар. Миэхэ учууталлар көмөлөрө баар буолааччылар. Ол гынан баран ол барыта үчүгэйгэ биһиги оҕолорбутун өрө таһаара оҕолорбутун киһи харахынаахха тыыр мөккүөрдээх учууталлар буоллахтара. Онон ити Тамара Ивановна кытта биирдэ итинник кэпсэтэн турар буолан баран, уопсай тылы биһиги булбуппут. Тамара Ивановна чахчы бу идэтигэр бэриниилээх киһи, кини төһө да нуучча тылын учуутала буоллар, кэлин бу концепция киирэн кини уһаха буолбута уонна радиоҕа даҕаны Хаһыаттарга даҕаны, үөрэтэргэр даҕаны саха тыла диэн баран кини олох муннукка таах киһи буоларын биһиги бары билэбит. Уонна ити билигин тылбааска Ирина Владимировна үрдээх үчүгэйдик эттэ. Быйыл сайын биһиги Италия олоҥхону бэчээттээн таһаарыыга бу тылбаас кабинетын кыргыттарын кытта, устудьуоннарын кытта үрдээх үчүгэйдик үлэлээтибит. Онно мин көрбүтүм дьэ кырдьык бу тылбаас кабинета тэриллибитэ саамай сөптөөх эбит. Биһиэхэ хабыт тылын алгыы сайыннарарга уонна үөрэтэргэ биһиэхэ тыын биэрэр кафедра эбит диэн мин саныыбын. Онно буоллаҕына кинилэр бу олоҥхону Холобура, дьырыбына дьырылыаттан тылбаастаабыттара хайдах курдук үчүгэйий. Бу алын оккун тылбаастаатылар мин көрдөхпүнэ эмиэ биһиги буоллаҕына били строкатын строкатыгар түбэһиннэрэн тылбаастааһыны тутуһаатыыбыт. Тамара Ивановна кини дьырыбына дьырылыаттан тылбаастыырыгар кини оннук этэр этэ. Ону биһиги итини сөп түбэһэн кини биһиги бу биир өттүнэн туох буолар Үөрэтии, оҕолору үөрэтии иккис өттүнэн олоҥхону тылбаастааһын, онон икки куобаҕы биирдэ ытан түһэрэбит диэн этиэххэ наада. Аны туран буоллаҕына, ити мин хойутаан кэлбитим, концепция туһунан сүрдээх үчүгэйдик Егор Петрович эттэ. Концепция бу баар буолан, дьэ чахчы концепция биһиннэ быыһаан турар диэн саха тыла сайдарыгар, саха төрүт культурата сайдарыгар, олоҥхобутун эрэ тутарбытыгар бу концепция баар буолан биһиги билигин саҥаран эрэ турабыт. Ол концепцияны ким Дьөгүөр Дмитриевич, Тамара Ивановна, Юрий Гаврильевич онтон да атыттар туруорсан итиннэ киллэрбэтэхтэрэ буоллар, биһи тыыммыт арыый кылгыа эбитэ буолуо диэн Уонна буолан мин бүгүн улахан мөккүөр бөҕөтүгэр киирдим. Олоҥхону Тааттаҕа биһиги маҥнайгы президеммит Михаил Ефимович диэн олоҥхону олус үһүйүмэн, тохтоон уурайын, ааспыт кэм, билигин атын кэм диэн этэн саайбытым мин Бассаапка таһаар мөккүстүм. Дьоннор сорохтор буола миигин бассааптан таһааракка кэбиһиэхпитин баҕараллар. Оо, дьэ олох сыыһан эрэр диэн. Отоорохтор өһөккөтүк дииллэр. Оттон дьиҥэ олоҥхо биһиги өйбүт-санаабыт, биһиги төрүт культурабыт, биһиги духовносын буолар. Өскөтүн олоҥхону ылан бырахтахпытына, биһиги омук быһыытынан Уопсайынан истэр кыахтаахпыт. Онон биһи олоҥхобутун мэлдьи өрө тутуохтаахпыт. Биһи олоҥхоттарбыт. ыччаттарбыт былыр-былыргыттан күн бүгүнүгэр дылы олоҥхонон олоҥхону өрө тутан норуоттарын иитэн, үөрэтэн кэллэхтэрэ дии баччаҕа. Онон биһиги духовностпытыттан, олоҥхобутуттан аккаастаныа суохтаахпыт. Төһө кыалларынан олоҥхону биһиги эдэр ыччаттарбыт ылыныахтаахтар, толору үөрэниэхтээхтэр уонна саха норуотун өйүн-санаатын олоҥхонон нөҥүө итэҕэл да буоллун, туох да буоллун билиэхтээхтэр диэн саныыбын. Онно итиннэ мин холобура Михаил Ефимовиһы кытта мөккүһэбин. Кини тоҕуон сылларга сахалар ынах кутуругун тутумаҥ диэбиттэрэ диэн эппитэ. Уонна тыа хаһаайыстыбатын барыта эстибитэ. Ол сыыһа биһиги төрүт культурата суох аһа-үөлэ суох, тыаҕа олордохпутуна хаха буолбат. Онон хаха буоларын туһугар биһиги бары өттүнэн көрүөхтээхпит. Бу төрүт культурабытын даҕаны, духовностпытын даҕаны уонна дьарыкпытын барытын биһиги илдьэ сылдьыахтаахпыт. Дьэ ол иһин биһиги институт, саха тылын уонна культуратын института баар буолуохтаах, бары эйгэҕэ туризмҥа да буоллун, туохха да буоллун, сахалыы санаалаах, саҥалыы толкуйдаах дьоннору биһиги иитэн таһаарыахтаахпыт. Ол туһугар биһиги үлэлээтибит, өссө даҕаны үлэлиэхпит уонна биһиги үөрэнээччилэрбит ону алгыахтара диэн мин эрэнэбин.